shaˍ teˇ chehˇ teˇ yanˇ, venˇ lawˬ ve teˇ hpaˍ g'a kuˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, venˇ lawˬ ve htaꞈ hk'a g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ. Yawˇ k'o ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ. Yawˇ k'o ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ. Tuꞈ hkanˍ ha lawˬ ve ngaˬ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'o ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, gaˬ la tuˬ yawˇ lawˬ chehˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ iˉ htaˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, yawˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ. Yawˇ k'o ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ. Yawˇ k'o ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ. Tuꞈ hkanˍ ha lawˬ ve ngaˬ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'o ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ chi baˬ, teˇ nyi teˇ yanˇ le le, mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ htawˇ, ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ ve, miˬguiˬ awˬ leh hk'a daꞈ chehˇ tuˬ ka tiꞈ piˇ laˇ. Yawˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ. Yawˇ k'o ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ. Yawˇ k'o ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ. Yuˬ kaꞈ ha g'awˇ ve ngaˬ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'o ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, a shu laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ poˬ taˉ peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw leh ha pa awˇ maˬ teˇ maˬ ve, yaꞈ nyi shehˆ shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui aˉ suhˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ taˍ leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ coˇ caˇ ve, yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo bon yehˬ hkawꞈ maˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ taˍ ve, yaꞈ nyi k'o awˬ bon g'aw chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ yaˇ miˇ awˬ moˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi sha g'uˇ tcuhˇ yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ hui aꞈ chehˇ kuiˬ tiˉ k'o maˇ piˇ-a. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ maˇ jaˇ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ maˇ jaˇ ve pa taw, chaw yawˇ hui chehˇ kuiˬ piˇ-a k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon hk'a dehꞈ lawˬ maˇ g'a. Chi pa taw leh, oˇ awˬ baˬ awˬ chehˇ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ lo yawˇ hui chehˇ tcuh leh, aˬ meuꞈ teˇ hkui k'o hkawˇ yehˬ k'a htaˇ leh yawˇ hui k'awꞈ loꞈ la tcuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ Liꞈ hpu henˇ ve teˇ naˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo bon hpawnˬ gaˬ la leh bon lawˬ la chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, hkuiˬ chaw kehˉ chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh g'a haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ca k'oˆ ca k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, bon chi lawˬ leh chiˇ aꞈ taˍ ve hk'e G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ gu laˇ taˍ ve law. Gu teh ve yawˇ gu-a ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a suhˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ, yaꞈ puiˉ hk'e shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ve teˇ daˇ awˬ pon, ngaˬ hui ceˇ caw shaˍ laꞈ lonˉ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo, chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ naˇ mvuhˇ goˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ 12 nyi ve awˬ yanˇ te leh 19 nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ cawˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ shiˉ kaꞈ g'a te taˍ ve teˇ naˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ naˆ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh g'a ga hpawnˬ ga la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a k'awꞈ shawˍ nyi k'o hk'e, ngaˬ hui yaˇ ehˉ chi awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le k'o, 242 g'aˇ cawˬ law. Teˇ nyiˇ ha hpaˇ yoˬ. Chaw ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ ceh kehˬ ve yoˬ. Aˉ nyi hk'awꞈ k'o 2300 g'aˇ hpaˇ k'ai cawˬ ve awˬ lawn k'o, awˬ baˬ ve kaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw, oˇ hk'e ma ma cawˬ ve naˉ. Chi hk'awꞈ hpawˇ chi awˬ baˬ ve aꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Naˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon ceh chehˇ kuiˬ piˇ leh haꞈ yuˬ leh te taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 240 g'aˇ hpaˇ, 242 g'aˇ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ pawˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui te caˍ te taw laˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ geh teˇ geh g'a ga laˇ ve pawˆ k'awꞈ aˬ laˬ 300 hpaˇ lehˬ k'ai la-e vaˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ lehˬ, chi ma ma ve awˬ yanˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui deuˇ deuˆ sha sha, liꞈ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ le, ha lehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, pawehˇ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˍ sheˆ leh awˬ hk'e g'a ponˬ taˉ-oˬ mehˍ. Le, ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ, heuˬ kaꞈ heuˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, le awˬ pa awˬ e aꞈ kehˉ ngaˬ hui te taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ leuˉ leh ha lehˬ jaˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e na g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ naˇ caˉ daꞈ leh teˇ chiˉ k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ maˇ cawˬ. Lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ chaw a shu chehˇ kuiˬ chehˇ leh g'a ga hpawnˬ ga taˉ laˇ ve yoˬ law. Chi pa taw leh hk'a peu-eˬ aꞈ teˇ law le le awˬ ngaˬ hk'a cehˬ maˇ k'oˆ. Lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo teˇ naˇ caˉ daꞈ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o, teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ goˇ yaˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ k'o, a shu teˇ shiˉ pawˆ piˇ-a ve hk'e yoˬ. Hpu taˇ taˇ laˇ ve cawˬ ve, bon lawˬ laˇ ve cawˬ ve, awˬ to laˬ leh awˬ hk'e teˇ caˇ te dawˬ kuiˬ lo g'a ga laˇ ve cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ iˉ shiˍ ma shiˍ teˇ g'uiˬ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, caˍ laˇ taw laˇ ve kaꞈ cawˬ ve geh teˇ geh iˉ kaˆ taˇ laˇ ve htaꞈ taˍ leh vaꞈ caˇ taˇ laˇ ve, hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a shuˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui sha g'uˇ tcuhˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o kaꞈ ngaˬ hui uˉ diˇ viˆ leh awˬ dawˬ na g'aˆ ve yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh ve hk'e le, hpu tanˇ tanˇ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh saˍ laꞈ ma dawˇ le leh awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aˆ chu awˬ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ heˉ le cehˇ shiˍ htaꞈ miˇ te teh taˍ ve yoˬ. Chi awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ a laˇ k'o hk'e, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ laˇ dawˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ ca taˉ laˇ, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˉ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o kaꞈ le, piˉ htawˆ sa bawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ goˬ daꞈ awˬ hk'aw lo ga ga taˆ keu taˉ laˇ. Hkehˇ g'a tsuhˇ laˇ k'o kaꞈ awˬ bon uiˍ a. Yehˬ g'a ga sheˆ laˇ k'o kaꞈ awˬ bon uiˍ a. Teˇ shiˉ kaꞈ nawˬ ve yaˇ 240 g'aˇ hpaˇ ngaˬ hui caˍ teˇ nyi shehˆ taˍ caˍ leh haꞈ shaˉ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw yaꞈ nyi leh ngaˬ hui lehˬ kanˇ maˇ te-oˬ le, nawˬ hui ceh tiˉ te laˇ loˬ. Caˇ leh dawˬ leh ga laˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui sha g'uˇ paˉ awˬ 1 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o ju lo k'awꞈ heˆ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ geh teˇ geh, chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ ve mvuhˇ goˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ Liꞈ hpu henˇ ve teˇ naˇ hoˆ pawehˇ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te tuˬ cawˬ. le, shaˍ g'uˇ paˉ teˇ naˍ riˍ juˇ lo hiˇ a laˇ k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve teˇ shiˉ kaꞈ henˇ taˇ jawˬ taˉ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te maˍ laˇ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, le hkehˉ chaw teˇ hpaˍ a yiˇ maˇ uiˍ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ yoˬ law k'o kaꞈ teh taˍ leh, le a shu yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'oꞈ e ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, siˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui shaˍ g'uˇ paˉ teˇ naˍ riˍ k'o, juˇ lo k'awꞈ dawˆ leh awˬ hk'e caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ naˇ caˉ daꞈ leh awˬ bon awˬ hkawˇ yaw laˇ leh, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve k'awꞈ paoˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ law k'o, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ hk'aw hk'e ngaˬ hui ha pa awˇ maˬ teˇ maˬ ve 26 nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon maˍ paˍ awˬ nyi hpehꞈ ve law. Le aˬ htuˉ hpu tanˇ kaꞈ shaw tuˬ yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon maˍ paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve Saˍ laꞈ lonˉ maˍ maw htuˇ awˬ to laˬ leh, bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o k'ai ngaˬ hui bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, aˉ suhˉ teˇ shiˉ ceˇ cawˬ Saˍ laꞈ lonˉ paoˇ piˇ a ve cawˬ ve le. Ngaˬ hui committee teˇ hpaˍ a shu yawˇ yaˇ kawehˆ yawˇ, a shu yawˇ paˇ yawˇ, liꞈ hpu tanˇ teˇ hpaˍ, naˇ liꞈ leh tanˇ laˇ luˬ laˇ gaˇ ve Saˍtanˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ yaˇ ceuˬ ceuˬ ve bon kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ 50 g'aˇ, lawˇ lawˇ shehˍ teˇ k'o 50 g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ ve k'oˆ ve law. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ leh kaꞈ, heuˆ k'oˆ laˇ ve pawˆ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, dawˇ shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ tanˇ tanˇ leh le, nawˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ciˉ k'awꞈ tanˇ laˇ ve yuˬ leh, committee teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui baˬ naˬ hteˇ uˉ ngawˇ heˆ ngawˇ a piˇ ve awˬ hk'aw lo, laˬ tuˬ teˇ shiˉ k'o hk'e ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ bon lawˬ chehˇ a piˇ ve geh teˇ geh laꞈ shawˍ piˇ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Aˉ suhˉ teˇ shiˉ pawˆ laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ a hpaweh chaw bon maˍ paˍ awˬ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve, hpu tanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ nu teˇ maˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ ve yaˇ nehˬ htaꞈ naˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ naˇ chi teˇ maˬ peuˬ a laˇ k'o hk'e, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve miˬ ha pa awˇ nyi ngaˇ nyi taꞈ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ music camp le, tiˍ hteˇ henˇ ve, htaˇ po htaˇ henˇ ve, chi hk'awꞈ hpawˇ awˬ pon k'awꞈ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ htuˇ miˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ-oˬ. Hk'e k'o, awˇ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi leh ngaˇ nyi ngaˬ hui mvuhˇ awˬ hawˉ tuˉ daꞈ nuˆ liꞈ henˇ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo henˇ tuˬ ve hehˉ-oˬ. Liꞈ mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ taˍ leh awˬ 11 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ tiˍ leh, keyboard teˇ hpaˍ hteˇ henˇ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, chaw teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ geh Saˍtanˍ le k'awꞈ pawˆ la ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gaˬ la g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, liꞈ caˇ laˇ kaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve geh teˇ geh nyi ma pfuhˇ ve htaꞈ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi awˬ yaˇ nehˬ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tiˍ leh htaˇ po htaˇ henˇ tuˬ awˬ pon, miˬ ha pa awˇ nyi leh ngaˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve g'a shiˍ-oˬ. Awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ ehˉ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hpehꞈ ve law. Liꞈ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ 21 nyi ve awˬ yanˇ te leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ naˆ awˬ hoˉ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ maˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ nyi ma pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, Laˇ huˍ liꞈ k'awꞈ maˍ k'ai tuˬ ve gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hpehꞈ ve, yaˇ pa taw aˬ miˍ teˇ hkui saˍ laꞈ ma yawˇ awˬ to k'awꞈ pawˆ laˇ tuˬ ve hehˉ-oˬ. Chi ngaˬ hui chi chi k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh kanˉ hk'aˇ gu taˍ ve awˬ lawn k'awꞈ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui kuˬ laˇ paˇ laˇ ve liꞈ peˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ kuˬ laˇ ve law. Hkaˇ maˆ saˍ chiˇ aꞈ kuiˬ lo kuˬ laˇ paˇ laˇ ve liꞈ, တာချီလိတ်မြို့နယ် မွန်းဟိုင်း အဟော့အုပ်စု awˉ k'aˍ pa Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw te g'a taˍ peuˬ ve hkaˇ maˆ saˍ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon chiˇ mvuh ve aꞈ, awˬ hawˉ lo tiꞈ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ te k'ai tuˬ ve pa taw, teˇ geh hpawnˬ leh bon chiˇ mvuh la hpehꞈ tuˬ, haꞈ pehnˇ yawˆ yan ve hk'aw kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ nyi awˬ hk'e 24 nyi awˇ ha pa shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hpehꞈ ve law. Awˬ yanˇ bon lawˬ yanˇ awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ hpehꞈ leh, lehˬ caˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'e 12 naˍ riˍ te leh shaˍ g'uˇ paˇ 2 naˍ riˍ hk'a gaˬ leh, awˬ ti awˬ hk'e ngaˬ hui awˉ k'aˍ pa Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, မွန်းဟိုင်း အဟော့အုပ်စု တာချီလိတ်မြို့နယ် Chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ hk'a peu-eˬ k'ai g'a ve awˬ hk'oˆ lo kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu hk'a k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˬ. Chi teˇ hkui gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˬ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve awˬ pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, LBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htawnˍ htaꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, gaˬ la ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ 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 teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, teˇ shiˉ kaꞈ ma teˍ daˇ henˇ k'ai taˍ ve teˍ daˇ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hello. Mic a ciˉ hpaw, mic, mic. Hello, hello. Hello. Do, so, mi, do, so, mi, fa, so. K'aˉ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi beuꞈ nawˬ laˇ, yawˇ awˬ pon ka te-o. A shu Hkriꞈ yaˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ htaꞈ k'awꞈ gu hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tuˬ laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ, Awˬ ha hpu kanˇ paˆ lo yuˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw yaꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te tuˬ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ peꞈ laˇ. Bon k'ai ve kanˇ htaˇ dawˇ nyi htaˇ, yaꞈ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ peuˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'a suh kanˇ htaˇ te peuˬ lawˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ la tuˬ, teˇ geh hpawˇ leh bon lawˬ. Ha pehˍ awˬ hk'aw ka te hpehꞈ tuˬ, co ha awˬ g'aˇ lo yuˬ sheˍ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw yaꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te tuˬ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ peꞈ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui-oˬ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ chi beuꞈ k'awꞈ nawˬ laˇ loˬ. Yawˇ tcuh ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui te hpehꞈ tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw, Awˬ ha hpu kanˇ paˆ lawˬ yuˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ nawˬ yaꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te tuˬ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ peꞈ laˇ. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Do mi so do so mi do, do do do, k'aˇ. Tehꞈ daꞈ la ma ma G'uiˬsha sheˍ, sheˍ ngeh leh vaˇ nehˬ a sheˍ. Paˍ yaˇ leh ve g'awˇ htaꞈ le leh, kehˬ kehˬ chi shiˍ miˬ maˇ peˇ. Chaw mehˆ hpawehˇ beˇ yaˇ k'o tuˬ dawˇ, k'o dawˇ k'o a k'o leh mawˬ. Hkawˇ tehꞈ k'o cawˬ nawˬ ca yaˇ sheˍ, cawˬ nawˬ e sheˍ tuˬ pyawˬ sheˍ. A hpehꞈ sha kaꞈ, a hpehꞈ sha kaꞈ, a pa htaꞈ maˇ ca yaˇ, a hpehꞈ sha kaꞈ maˇ ca yaˇ. Cawˬ nawˬ ve nyi, nawˬ ve nyi, cawˬ nawˬ ve nyi, chi chehˇ miˬ taˍ dawˇ hpawˇ la sheˍ, dawˇ hpawˇ la htaꞈ. Yawˇ le chehˇ kaꞈ, yawˇ le chehˇ kaꞈ, hk'ai maˇ yawˇ jiˬ sheˍ htaˇ ve nyi daꞈ ve nyi a. Maˇ sho sho yaˇ, sho sho yaˇ, tehꞈ htaˇ la la, tehꞈ htaˇ la k'o la, beˇ miˬ mehˆ baˬ, beˇ miˬ mehˆ baˬ. Sheˍ kehˬ hko a yawˇ chi kehˬ leh, yehˬ g'uˇ suhˍ bon yaˇ shaˍ baˬ. Yonˍ ciˇ leh caˇ yonˍ mvuh kehˬ kaꞈ, k'oˆ law k'o, shiˍ myaw ciˇ baˬ. Hkriꞈ yawˇ a sheh kehˬ leh k'oˆ shaˍ, teˇ shaˍ hpehꞈ maˇ yehˬ tiˍ paˇ. K'oˆ law taˇ a k'o miˬ tawehˇ yaˇ, piˇ g'uˇ htoꞈ le chi tehꞈ taˇ. A hpehꞈ sha kaꞈ, a hpehꞈ sha kaꞈ, a hpehꞈ sha kaꞈ, a pa htaꞈ maˇ ca yaˇ, a hpehꞈ sha kaꞈ maˇ ca yaˇ. Cawˬ nawˬ ve nyi, nawˬ ve nyi, nawˬ ve nyi, chi chehˇ miˬ taˍ dawˇ hpawˇ la sheˍ htaˇ, dawˇ hpawˇ la htaꞈ. Yawˇ le chehˇ kaꞈ, le chehˇ kaꞈ, yawˇ le chehˇ kaꞈ, hk'ai maˇ yawˇ jiˬ sheˍ htaˇ ve nyi daꞈ ve nyi a. Maˇ sho sho yaˇ, sho sho yaˇ, tehꞈ htaˇ la la, tehꞈ htaˇ la k'o la, beˇ miˬ mehˆ baˬ, beˇ miˬ mehˆ baˬ. K'oˆ law taˇ kaꞈ k'oˆ yaˇ a sheˍ, shaˍ hteˇ ve beˇ myaˇ lo kehˬ, naˍ taˍ sheˍ hpeˇ hpeˇ myaˇ a leh, k'oˆ law taˇ kehˬ te miˬ sheˍ. Pehˬ shiˍ chi leh maˇ lo kehˬ leh, g'a myaˇ suhˍ sheˍ tuˬ pyawˬ sheˍ. Kaoˍ ciˇ hpeˇ hpeˇ dawˇ e htaˇ ve, k'oˆ law neˇ tuˬ miˬ maˇ peˇ. A hpehꞈ sha kaꞈ, a hpehꞈ sha kaꞈ, a hpehꞈ sha kaꞈ, a pa htaꞈ maˇ ca yaˇ, a hpehꞈ sha kaꞈ maˇ ca yaˇ. Cawˬ nawˬ ve nyi, chi chehˇ miˬ taˍ dawˇ hpawˇ la sheˍ htaˇ, myaˇ le chehˇ kaꞈ, hk'ai maˇ yawˇ jiˬ sheˍ htaˇ ve nyi daꞈ ve nyi a. Maˇ sho sho yaˇ, sho sho yaˇ, tehꞈ htaˇ la la, tehꞈ htaˇ la k'o dawˇ peˇ miˬ mehˆ baˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh bon awˬ hkawˇ yaw ve leh taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ taˍ uiˍ hk'aiˍ hpehꞈ ve saˍ ma Hkiˬ Hkiˬ Hteˇ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma yaˇ maˍ ve sheˆ ve g'a te ve haw jaˇ chiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ, g'a kaꞈ g'a kuˬ heuˆ jaˇ ve pa taw leh hk'awꞈ hk'aw suhˉ e la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ yeunˇ hkanˍ leh a ciˉ na laˇ sheˍ tehꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh ceh tiˉ, chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ April ha pa peuˬ taˍ ve shinˉ nyi meuˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, 12 nyi ve meuˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi 19 nyi hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma mvuhˇ goˇ yaˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ g'a te hpehꞈ ve pawˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ tawˇ yaw haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ chi awˬ hk'a leh suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ ve leh awˬ hk'e, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ yehˬ te paˆ laˇ ve leh, bon yehˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ awˬ suhˉ te ve mehˆ g'uiˬ te hkoˇ laˇ ve chaw ca maˇ g'a le. Chi ve awˬ leuˉ peu-eˬ k'o, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ taˍ ve pa taw leh kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ te ve yoˬ le. Bon uiˍ hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e le teˇ naˇ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ committee awˬ hoˉ awˬ naˬ budget kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ teh taˍ ve hk'e yehˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh teˇ naˇ te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve geh teˇ geh laiˉ ceuˬ hpawˇ lo le hk'a dehꞈ g'a ga laˇ taˍ ve pa taw, teˇ naˇ chi ve g'a te hpehꞈ ve pon, ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh committee awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ naˇ ca henˇ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ 242 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ hpehꞈ ve maˇ nawˆ de Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ ma na htiˇ awˬ hoˉ te leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ 11 g'aˇ ngaˬ hui pehˇ tuˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ taˍ ve yoˬ le. 11 g'aˇ henˇ la taˍ ve yoˬ. Naˆ uˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ ma liˇ meˍ awˬ hoˉ te leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ 14 g'aˇ hk'a peu-eˬ 25 g'aˇ ca henˇ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ 242 g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ naˇ henˇ kuiˬ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ taˍ ve leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve saˍ laꞈ ma, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ 16 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to yaꞈ nyi maˇ chehˇ taˍ kaꞈ, peuˬ taˍ ve shinˉ nyi meuˇ hpeuꞈ hpaw pawehˇ ve teˇ haˉ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ leh, hk'a dehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ taˍ maˍ awˬ le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpaw taˍ ve le, pa vehˉ liꞈ hpu co yehˬ loꞈ ve liꞈ hpu maˍ shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui yaˇ nehˬ nyiˇ moˍ htaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, liꞈ hpu hk'aˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ shiˍ le, maˇ g'a kaˇ jaw ve, awˬ hpu hk'aˆ jaˇ ve subject chi ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ taˍ ve yoˬ le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, saˍ laꞈ lonˉ Kawˇneˍliˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ leh vision k'oˆ ve dawˇ mawˬ g'euˆ, hk'aˬ hk'e te leh dawˇ mawˬ g'euˆ te leh co caˇ puiˉ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ naꞈ leh, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ hpehꞈ ve saˍ ma na shiˉ bon hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ moˍ htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh Piˍtuˆ niˍ tiˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to awˬ hk'a leh teˇ naˇ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ciˇ caˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ maˍ ve leh KG leh primary yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ ehˉ awˬ pon loˍ cawˇ ve, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve leh teˇ liˇ teˇ hk'aˇ awˬ lawn maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ saˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ, primary teˇ moˍ awˬ tanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh leh meuˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Hkeˉriˍ hpanˇ lehˬ, ngaˬ hui junior a shaꞈ 16 awˬ na awˬ ve teˇ toˆ, 16 hpaˇ ve teˇ toˆ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hui futsal, sport အားကစား htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a ga suhˍ awˇ ve awˬ hk'aw lo te piˇ k'ai laˇ taˍ ve yoˬ. Iˉ g'aˇ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ ma Laˇ yiˍ miˆ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma Laˇ yiˍ miˆ lehˬ, KG teˇ tanˇ htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh leh meuˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. K'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ saˍ ma Siˉhpawˇraˆ, ngaˬ hui KLBBS liꞈ hpu co yehˬ loꞈ ve liꞈ hpu maˍ shehˍ ma hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma, yawˇ awˬ to awˬ hk'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve hkawˇ yehˬ htaꞈ le yawˇ suhˍ awˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ 10 saˍ laꞈ ma Moˇ saˉ venˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yeˬ ciˇ mvuhˇ ပြတိုက် awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ ma yawˇ awˬ to laˬ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ nyiˇ moˍ htaꞈ chi teˇ hkui awˬ meh bvuhˬ leh yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ ve lehˆ mvuhˇ htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ 11 saˍ laꞈ Yawˇ shiˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ htaˇ poˬ htaˇ laˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui music hpawˇ lo awˬ hoˉ te sheh k'ai laˇ leh, liꞈ te liꞈ yaꞈ ve loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ leh te k'ai laˇ taˍ ve yoˬ. 12 teˇ g'aˇ lehˬ, saˍ laꞈ Saiˉ taˉ luˬ nawehˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, teˇ naˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ti teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo g'a ga laˇ taˍ ve yoˬ. 13 saˍ laꞈ Htuˉ miˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ to kaꞈ liꞈ hkawˇ maˍ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve yoˬ. 14 saˍ laꞈ ma Maˍ kaˍ daˍ laˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shehˆ moˍ htaꞈ le pawehˇ leh lehˆ mvuhˇ teˇ hpaˍ, game teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ k'ai laˇ taˍ ve yoˬ. 15 saˍ laꞈ ma Liˉ meˍ lehˬ, naˆ uˉ hk'aˆ hk'aw lo laˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga laˇ taˍ ve yoˬ. 16 saˍ laꞈ ma Na htiˇ, ngaˬ hui pa maˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga sheh k'ai maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga sheh k'ai laˇ taˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ shaˍ shaˍ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh naˍ baꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ bon uiˍ hkawˇ yaw gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui haw chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ teˇ hk'awꞈ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ le mvuhˇ goˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ maˇ jaˇ ve le, ca guiˇ toˇ e tuˬ maˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh nyi ma leˬ ve nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo le chiˇ aꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ 242 g'aˇ leh shaˍ shaˍ ma hk'a peu-eˬ shawˍ ha k'o hk'a leh aˬ laˬ hk'e 300 g'aˇ hk'e le, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, caˇ g'a dawˬ g'a tuˬ awˬ pon zuhꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Teˇ naꞈ g'a tu ve hkeuꞈ hkeuꞈ haˍ haˍ haw chiˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te caˍ te taw laˇ taˍ ve, shaˍ ma dawˇ le shaˍ ma na hpehꞈ leh awˬ moˍ yaˇ 13 g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te chawˇ hpehꞈ ve ဝန်ထမ်း hkawꞈ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A shu yawˇ kaꞈ naˆ yawˇ loˍ ve awˬ ti k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Chi ve te cawˇ law shaˍ laꞈ ma awˬ k'oˆ k'o chi ve yawˇ te k'ai laˇ ve le. Hk'e k'o loˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi leh ga laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Peuˬ k'o teˇ naˇ teˇ shiˉ kaꞈ ma haw chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ, iˉ kaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui g'a vuiˬ dawˬ k'o lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'a chaweh peuˬ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo uˉ tiˍ haˆ leh dawˬ ruˬ shiˍ ve maˍ shiˍ taˆ-oˬ yeˬ taˆ yehˬ k'a chiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ le, yaꞈ puiˉ hk'a gaˬ awˬ pon iˉ kaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ tanˇ la taˍ ve pa taw, maˍ shiˍ taˆ-oˬ yeˬ taˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh ngaˬ hui teˇ naˇ chi hk'e le te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh nyi nyi laꞈ sheh g'a g'a hpawnˬ hpoˆ tanˇ laˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ baˬ awˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpu tanˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ tanˇ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ dawˬ maˍ htaꞈ 3,000, saˍ laꞈ teˇ htuˇ oˇ 30,000, dawˬ juˬ riˉ naˍ 2,000, saˍ laꞈ uˉ laˇ veˇ saˆ pyawˇ yeˇ 2,000, saˍ laꞈ lonˉ uˉ shaˉ daˇ raˆ 1,000, saˍ laꞈ yeˬ laꞈ miˇ 50,000, saˍ ma Eˍsaˍtaˍ yawehˇ 1,000, uˉ shehˉ kaꞈ 30,000, saˍ ma na byuˉ laˬ 50,000, uˉ hpoˇ sawˇ 50,000, uˉ htuˉ miˉ moˍ 1,000, uˉ lawˇ euˉ 1,000, uˉ laˬ htawehˍ 50,000, uˉ Yoˇsehꞈ 30,000, uˉ Ruˇbenˍ 30,000, saˍ laꞈ lonˉ mawˇ laꞈ 1,000, uˉ yaˇ paˍ 30,000, uˉ hkuꞈ maoˍ 16,000, uˉ Yawˇtaˍ 30,000, dawˬ Maˍriˆ 30,000, uˉ Fiˇliˇboˍ 1,000, dawˬ Diˉlaˍ 1,000, saˍ laꞈ Pawˇluꞈ 50,000, saˍ laꞈ lonˉ Heˍnaˍriˍ 50,000, dawˬ na hkaˇ 50,000, saˍ ma Juˇdiˆcaˇ 60,000, uˉ Deˇveˆ na g'aˇ 2,300, uˉ seˍ taˆ Miˇhkeˍlaˆ 60,000, a pi dawˬ na g'aˇ 30,000, uˉ kawˇ yehˬ k'a 50,000, saˍ laꞈ uˉ viˉ seˍ 50,000, uˉ Aiˍsaˉ ngaˬ hui meuˇ shaꞈ naˆ kawˇ moˇ lo chehˇ ve 1,300 taˇ laˇ ve yoˬ. Uˉ Yawˇsuˆ dawˬ meˍ seˍ 7,000, uˉ Shaˍmeˍ uˉ caˬ hkui le 5,000 taˇ laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Saiˉ taˉ nuˬ leh yawˇ awˬ to yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ga laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, vaꞈ teˇ hkeh hk'a leh tanˇ laˇ leh, teˇ poˬ hk'a bvuhˇ hk'a leh g'a te caˍ piˇ taˍ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ Maˍhtehˍ 1,000, Keˍmoeˍlaˆ 50,000, a pfuhˍ uˉ caˍ daꞈ yehˬ k'a g'aˇ u ngaˇ kaˆ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ naˇ hpaw chehˇ ve awˬ yanˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hkoˍ vaˇ chi awˬ baˬ maˇ tawˆ e tcuh le awˬ hk'aw ceh hkawnˍmonˇ maˇ hawˉ piˇ k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh hkawnˍmonˇ hawˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a myaꞈ kaꞈ 1,300 g'a taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ pawˆ k'o, 74,000 nyiˇ meunˍ g'a taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ poˍ tiˍ hpfuhˇ k'o, 43 shehnˉ g'a taˍ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ teˍ daˇ awˬ hk'aw lo taˇ laˇ luˬ laˇ taˍ ve taˇ paˍ luˬ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˍ daˇ chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon dawˇ hk'a piˇ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, teˇ shiˉ taˇ te-oˬ, shaˍ ma nawˬ hui heuˬ jaˇ, neˇ hk'awꞈ k'o k'oˆ laˇ ve le, shehˆ nyi te k'oˆ laˇ ve, laiˉ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'a nyi a nyi dawˇ hk'a piˇ laˇ ve yoˬ le. Dawˇ hk'a piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ bon lawˬ laˇ ve, hk'e k'o chaw kaˬ lo awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ ca nyi haꞈ shaˉ la leh, g'awˇ caˉ teˇ hpaˍ g'a ga sheˍ laˇ ve, yehˬ shehˍ ma chaw mawˇ a pi ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui cehˬ hk'awꞈ awˬ pon kaꞈ saˍ laꞈ ma ngaˇ g'aˇ awˬ pon veuꞈ k'aˇ taˇ laˇ ve le. Uˉ neˬ haˍ miˆ leh dawˬ Esther yehˬ k'a, Esther da online shop yehˬ k'a yaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma maˇ zuhˬ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. G'a deˇ keu ve, g'a heuˆ keu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ taˍ laˇ leh, le, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, teˇ geh dawˇ hk'aˇ k'awꞈ biˇ taˍ laˇ, k'awꞈ gu daꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ, htaꞈ g'a leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teꞈ naˇ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaˍ naˆ paˉ lo haꞈ pehnˇ ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ uˉ kaˬ htaˇ nyi hpehꞈ ve saˍ laꞈ David Htoe piˇ laˇ tuˬ leh, awˬ meh kuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ leh laꞈ shawˍ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve yoˬ. Maˍ k'ai laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ shehˆ g'aˇ tuˉ k'o, ngaˬ hui maˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ laꞈ sheh caˉ piˇ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh chehˇ taˍ ve saˍ saˍ ma teˇ hpaˍ ga laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ saˍ laꞈ Maˍnaˍshiˉboˍ, saˍ ma Iˉsaˍraˆ, saˍ laꞈ Hkehˉriˍhpanˇ, saˍ ma Laˇ Yeˍ miˆ, saˍ ma Siˉhpawˇraꞈ, saˍ ma Moˇsaˇwenˇ, saˍ laꞈ Yawˇshiˆ, saˍ laꞈ Saiˉtaˉloˍ-nawehˇ, saˍ laꞈ Htuˉmiˆ, saˍ ma Maˍkaˍdaˍlaˆ, saˍ ma Leˇmeˍ, saˍ ma Naˍhtiˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ lo bon shiˉ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma lonˉ Juˇ nuˬ chanˇ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh wonˍ htaˇ hkawꞈ g'aˇ awˬ tan saˍ laꞈ ma dawˬ na g'aˇ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ le. Peuˬ leh te caˍ te taw laˇ ve awˬ moˍ yaˇ 13 g'aˇ awˬ tan ngaˬ hui saˍ laꞈ ma dawˇ le laꞈ shawˍ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkawnˍ mawˇ hawˉ laˇ taˍ ve saˍ laꞈ ma awˇ g'aˇ awˬ tan le saˍ laꞈ ma Yawˇ hkeˍ behꞈ laꞈ shawˍ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. A seˍ a laiˉ ciˉ huˉ a le, yaꞈ sheh awˬ meh kuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, saˍ ma Naˍshiˉpoˍ, saˍ ma Iˉsaˍraˆ, saˍ laꞈ Hkehˉriˍhpanˇ, saˍ ma Laˇ Yeˍ miˆ, saˍ ma Siˉhpawˇraꞈ, saˍ ma Moˇsaˇwenˇ, saˍ laꞈ Yawˇshiˆ, saˍ laꞈ Saiˉtaˉloˍ-nawehˇ, saˍ laꞈ Htuˉmiˆ, saˍ ma Maˍkaˍdaˍlaˆ, saˍ ma Leˇmeˍ, saˍ ma Naˍhtiˇ, saˍ laꞈ ma lonˉ Juˇ nuˬ chanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ leh taˍ uiˍ piˇ a le. Laꞈ shawˍ piˇ k'ai laˇ ve oˇ kaˬ htaˇ nyi leh laꞈ shawˍ haꞈ yuˬ k'ai laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ sheh kaꞈ Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ nyi shaˍ ma na shiˉ bon ceh nyaꞈ k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, shawˉ pawˍ teˇ nyi tuˉ k'o a ciˉ g'a jeˇ a shaˍ le. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh shehˆ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hk'a henˇ gaˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ ca henˇ la hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ le. Liꞈ na ve kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui pyawˬ pawehˇ kaꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˆ poˍ teꞈ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve Laˇ huˍ liꞈ hk'a shiˍ gaˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ leh teˇ geh henˇ jawˬ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. K'aw naˍ liꞈ te 12 naˍ liꞈ Laˇ huˍ liꞈ maˍ ve htaꞈ saˍ laꞈ ma lonˉ cuˇ nuˬ chaˇ maˍ k'ai sheˆ k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Meuˇ hpeuꞈ paˉ 1 naˍ liꞈ te leh 3 naˍ liꞈ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo shaˍ ma siˉ hpawˇ raꞈ noꞈ mehˆ maˍ ve htaꞈ teˇ caˉ tiˉ yuˬ k'ai tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, sha g'oˇ awˬ pon awˬ teˇ hpaˍ le, a ciˉ gu toˆ piˇ leh shiˍ k'oˍ la tuˬ awˬ pon kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi sha g'oˇ tcuhˆ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, ngaˬ hui cehˇ suhˍ htaꞈ meˇ gu teh taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ peˆ pawehˇ a seˍ seˍ kaꞈ teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui bon chiˇ mvuh ve htaꞈ loꞈ e leh te laˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Bon uiˍ hkawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo ce aˉ ve maˇ biˇ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ laˇ ve geh teˇ geh hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw chiˇ aꞈ ve htaꞈ naꞈ uˉ lo, naꞈ uˉ ve saˍ ma hpehꞈ ve saˍ ma liˇ miˬ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, hkeh ce yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hpu taˇ shaw tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw shaˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 7. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hkeh ce yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ pawehˇ te k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw hk'a peu-eˬ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ teˇ geh k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh tuˬ sheˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ la kuiˬ toˇ kuiˬ yuˬ kuiˬ ca kuiˬ aꞈ kuiˬ meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ geh chehˇ laˇ leh, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh g'a te peuˬ taˍ ve G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw chi bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaw g'a taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ 10 hpu teˇ hpu htawˇ cawˬ ve yoˬ. Pehˬ piˇ taˇ piˇ ve taˇ tuˬ leh, ha lehˬ ha k'a taˇ tuˬ leh, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon taˇ tuˬ leh, yaˇ miˇ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a yuˬ g'a taˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ naꞈ piˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ ti teˇ kaˬ lo G'uiˬsha nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh A pa G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw ca tsuhˇ taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 5 hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ te peuˬ leh shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ, Yawˇbaˆ teˇ naꞈ tu leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ tuˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ shiˍ maˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ peuˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo bon naꞈ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve bon shinˉ nyi, ha pa awˇ maˬ teˇ maˬ ve sheh shiˉ teˇ shiˉ 19 nyi chi teˇ yanˇ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ geh lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ la leh, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ yaw chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ htaꞈ maˇ hawˍ piˇ lawˬ ve, k'oˆ yaꞈ taˇ, dawˇ yaꞈ taˇ, te yaꞈ taˇ ve, k'ai yaꞈ taˇ ve, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ venˇbaˆ hpehˇ la sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aw teh taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ nawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yaw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh yehˇ laˇ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ ve awˬ bon lehˬ ca k'oˆ ca k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ law. Awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve law. Awˬ lawn k'o, nawˇ hpaˇ laˇ-oˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 2026 hk'awꞈ, ha pa 4 maˬ 1 maˬ teˇ hk'awꞈ le le iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ chi teˇ yanˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon yehˬ hkawnˍ vaˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh chaw kaˬ lo haˉ deh ve awˬ hk'aw lo, chaw kaˬ lo caˇ leh chaw kaˬ lo zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te taˇ peuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ yaꞈ puiˉ hk'e ve awˬ yanˇ hpaw pawehˇ te leh, teˇ shiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ taˍ ve, teˇ shiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ ha lehˬ taˍ ve, hk'a dehꞈ g'a pyawˬ taˍ ve, teˇ shiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ le le teˇ law le le lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ shawˍ nyi tehˆ nyi leh, mi ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ henˇ maˇ jawˬ k'o, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ veuꞈ deh k'o, ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'a tuˬ ve maˇ sha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ 242 g'aˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ maˍ piˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, hkawˉ yehˬ k'a puiˉ la tuˬ awˬ pon kaꞈ maˍ piˇ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve leh, yaꞈ nyi shu oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ liˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aˇ te leh kaꞈ g'a henˇ g'a jawˬ taˉ peuˬ. Teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw ceh tiˉ g'a ponˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'a biˇ biˇ ngaˬ hui maˍ piˇ maˇ g'a taˇ. Ngaˬ hui te g'a ve awˬ htaꞈ awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui te g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le uiˍ la chehˇ ve teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo, haꞈ shaˉ la sheˍ, uˉ peunˍ la sheˍ, maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve htaꞈ maˇ g'a leuˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi ve teꞈ naˆ awˬ pon g'a ga dawˇ nyi leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh daꞈ ve kanˉ hk'e pa htaꞈ g'a ga hpawnˬ te taˉ la ve maˍ paˍ sheˆ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'a ga chiˇ aꞈ la taˍ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh teˇ ceuˬ le le awˬ pon iˉ kaˆ g'a tanˇ laˇ ve maˍ shiˍ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, vaꞈ taˇ laˇ ve uˇ saiˉ taˇ luˬ nawehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, awˬ shiˍ awˬ nu taˇ laˇ ve, iˉ shiˍ maˍ shiˍ taˇ laˇ ve htaꞈ taˍ leh g'aˇ uiˍ taˇ laˇ ve, hpu tanˇ taˇ laˇ ve, bon lawˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ hui awˬ pon te piˇ maˇ g'a htawˇ, yawˇ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ leh teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ chiˇ mvuh k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ yehˬ g'oꞈ teˇ g'oꞈ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve law. Taˇ hkuiˇ htaˇ, taˇ vaˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ yanˇ le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh k'ai ve laˬ ve toˇ ve yeˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ k'o k'awˆ tuˬ hkiˉ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awˇ lehˬ lawˬ lehˬ ha lehˬ ha k'a g'a ponˬ taˍ ve pa taw kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˍ mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, maˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ. Maˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon geh teˇ geh, yaꞈ nyi maˍ mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ ve hk'e le, ha k'aˉ laˇ ve awˬ pon geh teˇ geh, awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ go teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laˬ ti teˇ hpaˍ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Vaˇ shiˍ k'a ve kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, miˬ hiˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ htanˍ ponˬ laˇ taˍ ve pa taw kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, hpehꞈ chehˇ ve hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn laiˉ law lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hkiˉ tuˬ ve, kawˆ tuˬ ve, heuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi pon teˇ nyi, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ pon ceh tiˉ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw chiˇ mvuh leh nyi hk'aˇ suh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ceh tiˉ tehꞈ awˬ lawn te leh, paw nyi paw haˉ g'a haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh leh, taˇ laˇ luˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha ve a pa a miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ meh hteꞈ leh yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ ve yaˇ miˇ, nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, kanˉ te shehˍ ma hpehꞈ ve Aˬ laˬ ma na dawˇ leˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 21 nyi yuˬ la k'o, a shaꞈ 57 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve pa taw kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. 57 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a gaˬ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ ve, teˇ geh chehˇ piˇ ve pa taw, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a te chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo mvuhˬ coˬ yaˇ ehˉ kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve geh teˇ geh, te caˇ te dawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, bon hk'aw shiˉ hk'aw lo kaꞈ, g'a chiˇ aꞈ leh g'a ha lehˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ ve yawˇ ve kanˉ te kuiˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ piˇ sheˍ, uˉ peunˍ piˇ sheˍ, shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh bon na piˇ. 57 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ bon g'aw chiˇ mvuh taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laˬ tuˬ ve 58 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, teˇ hk'awꞈ uˉ ma ve a shaꞈ teꞈ hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai piˇ ve pa taw, hpehꞈ la puiˉ ve awˬ lawn laiˉ law htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ ngaˇ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ ve paw nyi G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Saˍ laꞈ Yawˇnaˆ leh Saˍ laꞈ ma na g'aˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ Lutheran yuˬ law k'o, laˬ tuˬ ve 10 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ 10 hk'awꞈ biˇ la, 10 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ biˇ ve, 10 nyi htaˇ g'a biˇ taˍ ve yaˇ paˍ Lutheran awˬ pon G'uiˬsha nawˬ te laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ k'awˇ ji teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ haꞈ leh maˇ bvuhˆ, G'uiˬsha kaꞈ haꞈ leh maˇ bvuhˆ. Uiˍ la chehˇ ve, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ, Kaˇ laˇ hpu liꞈ g'a henˇ chehˇ ve, maˇ liꞈ g'a henˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ mehˇ htaˇ mehˆ kaꞈ henˇ chehˇ leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ laiˉ g'aˇ geh ha lehˬ ha k'a uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yaˇ paˍ Lutheran awˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh che leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ teˇ hpaˍ henˇ ve geh teˇ geh bon ve cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi k'o G'uiˬsha yehˇ g'a ve yaˇ paˍ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ Lutheran ve 10 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ, 11 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh na piˇ sheˍ. A pehˉ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Oˇ maˬ laˬ hkiˇ leh Saˍ laꞈ ma Ruˇhtaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ, yaˇ paˍ yaˇ bon shehˇ ve G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw leh a shaꞈ k'awˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ bon shehˇ ve yaꞈ nyi k'awˇ hk'awꞈ biˇ la ve awˬ nyi awˬ haˉ te leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve, awˬ to kaꞈ uiˍ la peuˬ, awˬ hk'aw hk'aˇ kaꞈ uiˍ la peuˬ, shiˍ la peuˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ heˆ kaꞈ henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve hk'e le g'a henˇ chehˇ peuˬ. K'awˇ hk'awꞈ biˇ ve aꞈ te leh neˇ nyi hk'awꞈ 10 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a gaˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ bon na laˇ k'ai ve laˬ ve toˇ ve yuˬ ve henˇ ve jawˬ ve leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˬ ve teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve yaˇ paˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ pa e ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Ha pehˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ goˇ yaˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu tanˇ awˬ lawn te leh 23 tanˇ laˇ ve geh teˇ geh, hpu tanˇ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw chi maˬ htaꞈ hpawnˬ caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cehˇ shiˍ htaꞈ meˇ te g'a tuˬ awˬ pon hpu tanˇ taˇ laˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ David leh nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na g'aˆ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ teh teh ve yoˬ. Nyi ma hk'aw lo tawˆ la ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'e le taˇ laˇ luˬ laˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ yehˬ k'a taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ to kuiˬ yeˬ kuiˬ yehˬ k'a taˍ ve leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo nyi mawˬ piˇ leh, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ taˇ laˇ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh, cehˇ shiˍ htaꞈ meˇ g'a te caˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, uˇ diˇ viˇ leh dawˬ na g'aˇ ve yehˬ k'a awˬ pon taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Ha pehˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ tehꞈ maˇ nawˬ paˇ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha bon pa taw leh, htaꞈ naˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ k'ai laˬ taˍ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ caˉ daꞈ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hk'a dehꞈ te peuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ nehˬ kanˉ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ caˉ daꞈ leh ha lehˬ ve bon, Laˇ huˍ liꞈ mehˆ henˇ ve, nawˬ mehˆ henˇ ve teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ pawˍ piˇ ve hk'e le, hk'a dehꞈ te peuˬ te hawˆ k'ai g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ awˬ bon na piˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ la piˇ tuˬ leh, yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ laˇ k'o, biˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ peuˬ. Awˬ lawn laiˉ law yaꞈ nyi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ca g'aweh heuˆ la chehˇ peuˬ. Yehˬ k'a yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon g'a lawˬ chehˇ ve law. Bvuhꞈ maˇ lawˬ k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, hk'aˬ teˇ hkui ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon caw nyi chehˇ peuˬ. Chi pa taw a shu ve teˇ yehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chiˇ nyi kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, mehˆ g'uiˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e le, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hpu shi ca kuiˬ, bon kaˇ shiˉ kaˇ chi aꞈ kuiˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ te kuiˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ gaˬ ca kuiˬ, yaꞈ nyi shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, shehˍ ma teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ leh bon na laˇ. A htoꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ kaˬ lo maˇ g'a loꞈ la piˇ lawˬ leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ g'a uˉ peunˍ tcuh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ awˬ pon ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ g'a ve bon liˇ shiˉ hk'aˇ caˉ daꞈ leh, coˇ caˇ leh maˍ piˇ chehˇ peuˬ. Aˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ leh, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve uiˍ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ leh, a suh nyi yawˇ teˇ hpaˍ hpeꞈ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ maˇ maw maw awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a shehˍ hpaˇ g'a shehˍ ma hpehꞈ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a leh, awˬ taˇ piˍ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ henˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon na laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ maˉ teˇ hpaˍ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yaꞈ nyi yawˇ hui bon lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, htawnˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e teh taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ leh, chehˇ biˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a k'awꞈ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'aw chiˆ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, iˉ kaˆ dawˬ k'o kaꞈ iˉ kaˆ dawˬ leh maˇ ti, g'uiˬ haw g'a dawˬ law k'o kaꞈ oˇ peˬ haw na ve teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ lehˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ yuˬ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a suh nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hkehˇ la peuˬ. A suh nyi dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ taˍ ve yaꞈ nyi lawˬ k'ai peuˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ taˍ ve yoˬ law. Chi pa taw leh teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon g'aw chiˇ mvuh ve hk'e le, yaꞈ nyi 19 nyi ve awˬ yanˇ G'uiˬsha te laˇ taˍ ve teˇ tawn k'awꞈ chiˇ mvuh leh, laˬ tuˬ ve 26 nyi ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ, ngaˬ la ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon maˍ paˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi aˬ htuˇ awˬ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a mi htaˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ sheh hk'aw piˇ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ caˇ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ, uˉ peunˍ laˇ-oˆ, kanˉ hk'aˇ htaꞈ gu laˇ leh kanˉ hk'aˇ htaꞈ biˇ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi chiˇ mvuh chiˇ aꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hkawˇ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peuˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh, yaˇ nehˬ awˬ moˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. ကမ္ဘာမှာ လူတွေများစွာ မျှော်လင့်ခြင်းမဲ့နေတာ တို့များသိပါ။ ဒဏ်ရာဒဏ်ချက်များစွာ ခါးစည်းလို့ခံကာ လမ်းစပျောက်နေရှာ ဘယ်မှာလဲ ဘယ်မှာလဲလေ မျှော်လင့်ခြင်းရဲ့အဖြေဟာ ဖွင့်ရှာမရပါ။ ယုံကြည်သူတွေများစွာ သခင်နဲ့ဝေးနေတာ ဘဝရဲ့သက်တာမှာ ဝေဒနာဒဏ်ရာများစွာ ဝိညာဉ်ရေးရာမှာ ပြင်းထန်လို့နေတာ ဘယ်မှာလဲ ဘယ်မှာလဲလေ မျှော်လင့်ခြင်းရဲ့အဖြေဟာ ဖွင့်ရှာဆဲပါ။ လိုနေတာ သခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ပါ။ လိုနေတာ သခင်ရဲ့ အချစ်စစ်တွေပါ။ လိုနေတာ သခင်၌ ယုံကြည်ခြင်းပါ။ မမေ့လိုက်နဲ့ oh မမေ့လိုက်နဲ့ oh။ ယုံကြည်သူတွေများစွာ သခင်နဲ့ဝေးနေတာ ဘဝရဲ့သက်တာမှာ ဝေဒနာဒဏ်ရာများစွာ ဝိညာဉ်ရေးရာမှာ ပြင်းထန်လို့နေတာ ဘယ်မှာလဲ ဘယ်မှာလဲလေ မျှော်လင့်ခြင်းရဲ့အဖြေဟာ ဖွင့်ရှာဆဲပါ။ လိုနေတာ သခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ပါ။ လိုနေတာ သခင်ရဲ့ အချစ်စစ်တွေပါ။ လိုနေတာ သခင်၌ ယုံကြည်ခြင်းပါ။ မမေ့လိုက်နဲ့ oh မမေ့လိုက်နဲ့ oh အဖြေဟာ သခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ပါ။ အဖြေဟာ သခင်ရဲ့ အချစ်စစ်တွေပါ။ အဖြေဟာ သခင်၌ ယုံကြည်ခြင်းပါ။ မျှော်လင့်ခြင်းရဲ့အဖြေဟာ ယေရှုခရစ်သင်းတော်မှာ ဖွင့်ရှာကြည့်ပါ။ တွေ့ရှိရမှာပါ။ တို့ရဲ့သင်းတော်မှာ oh oh ယေရှုခရစ်သင်းတော်မှာ oh တို့ရဲ့သင်းတော်မှာ တို့ရဲ့သင်းတော်မှာ Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ na yuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, saˍ maˍ naˍ shiˉ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'aw k'ai taˍ ve Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ ehˉ 5 te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e awˬ hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn te gaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon, a shu awˬ hk'oˆ lo taˍ nguˬ cawˬ le, awˬ vuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e awˬ hk'oˆ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo liꞈ cawˇ chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ mehˆ shehˆ mehˆ g'a mawˬ ve law. Oˇ ve chi aˬ ma le k'oˆ k'o, te yaꞈ ve k'oˆ ve, te yaꞈ ve. Hk'e k'o, te yaꞈ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e, ngaˬ hui a shu a tiˉ k'awꞈ nyi mawˬ le k'o, awˬ pa te yaꞈ ve, awˬ e te yaꞈ hk'e jaˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ te yaꞈ ve a tiˉ nyi mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hkiˆ kaˍ laˇ a cheꞈ neˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, te yaꞈ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ve, te yaꞈ jaˇ awˬ lawn. Teˇ chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ tuˬ ve chi maˇ sha awˬ lawn mehˍ le. Chi htaꞈ k'awꞈ haꞈ maˇ bvuhˆ. Haꞈ haꞈ leh maˍ piˇ maˍ piˇ a leh caˍ piˇ taw piˇ leh haꞈ shaˉ leh uiˍ la-oˬ. Uiˍ la leh k'o hk'e, awˬ pa awˬ e hkawˇ a na gaˇ-oˬ le. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e, awˬ pa awˬ e a maˍ piˇ ve kaꞈ maˇ na gaˇ-oˬ, meh nawˉ e te leh k'awꞈ caˍ chehˇ ve. Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, taˇ te taˇ te k'oˆ maˇ na k'oˆ ve, awˬ yeˇ caˆ yaˇ gaˬ la k'o hk'e, laˇ hk'e le k'awꞈ cheꞈ la ve, te yaꞈ puiˉ jaˇ awˬ lawn chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh te yaꞈ ve. Tawˇ pa te k'o hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ chehˇ leh a chehˇ sehˆ cawˬ le k'oˆ k'o, chi teˇ shiˉ cuˇ bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve, ngaˬ pa ngaˬ e a bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve le. Saˍ laꞈ ma cuˬ shiˍ laꞈ k'oˆ a ve k'oˆ ve k'oˆ ve, cuˬ shiˍ g'a k'ai cawˇ ve. Awˬ pa e htaꞈ k'oˆ leh, Awˬ e e e hk'e k'o, bon yehˬ awˬ taˇ k'ai. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ k'ai a g'a ve law bon yehˬ hk'e awˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˬ shiˍ maˇ k'ai. Hk'awꞈ k'ai leh k'o, ha lehˬ kuiˬ awˬ ti lo k'ai ve, awˬ pa awˬ e yaˇ a loˍ a g'a te ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ go yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ Liꞈ hpu henˇ ve chi k'oˆ ve, shu yaˇ nehˉ k'ai mawˬ a. Nawˬ aˬ ma te leh maˇ k'ai sheˍ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui to teꞈ naˇ ca henˇ k'oˆ ve awˬ lawn a te leh, awˬ pa e aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le. Nawˬ hui to teꞈ naˇ taˇ henˇ loˬ. Neˇ nyi hk'awꞈ 27 hk'awꞈ henˇ kaꞈ g'a k'oˆ ma le. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a te leh awˬ ca guiˇ toˇ tuˬ ve, gu teh ve cawˬ ve k'o k'o, yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ pa awˬ e ve a loˍ a k'awꞈ g'aꞈ te ve k'oˆ ve, chi hk'e ceh chi hk'e te te leh a loˍ g'aꞈ te daꞈ leh aˬ ma te leh k'o, aˬ htoꞈ ma vuiˇ daꞈ leh k'o, G'uiˬsha g'a vuiˇ daꞈ ve. Teˇ shiˉ htaꞈ k'ai mehˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'ai mehˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'ai mehˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh k'oˆ piˇ ve pa taw, awˬ meuˇ awˬ meuˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ci G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai-oˬ law. Maˇ k'ai gaˇ awˬ lawn. Teˇ shiˉ bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ pa taw leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ k'ai g'a tuˬ ve chi G'uiˬsha mehˉ awˬ lawn. Haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la-oˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ law ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui ve paw teh ve ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh uiˍ la leh, nyi leh maˇ bvuhˆ, haꞈ leh maˇ bvuhˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ chaˍ nyi le. Cuˇ yiˍ maˇ yiˍ teˇ k'o k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ teˇ k'o uiˍ kuiˬ uiˍ cawˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, 10 hk'awꞈ awˬ nu gaˬ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ uiˍ taˇ la awˬ lawn, 25 hk'awꞈ maˇ biˇ ceh ceh g'aˇ hteꞈ uiˍ jaˇ awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve co ha meh G'uiˬsha chehˇ-aw laˇ, maˇ heˆ leh G'uiˬsha mehˉ-oˬ laˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ chaꞈ nyi sheˍ. Awˬ lawn k'o, neˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma tiˉ eˍ daꞈ leh k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ eˍ daꞈ awˬ lawn k'oˆ ma le. G'aˇ-oˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ shu yaˇ k'o KTLC teh g'a ve, ngaˬ yaˇ kaꞈ NEC teh g'a tuˬ ve, ngaˬ shehˆ cawˇ k'oˆ ma, hiˉ shehˆ cawˇ k'oˆ ma, liꞈ hk'aˬ nyi shehˆ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ kaꞈ hk'a g'a teh g'a k'oˆ ve, cuˇ yiˍ eˍ daꞈ jaˇ law k'oˆ ma. Daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ cuˇ yiˍ piˇ g'a ve k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e g'a cawˬ leh, cuˇ yiˍ piˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ma ve cuˇ yiˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, paˍ liꞈ, Htaiˇ liꞈ, Kaˇlaˇ liꞈ, a laˬ Koˇriˇyaˇ liꞈ, Jaˍpaˍ liꞈ, shu mvuhˇmiˬ awˬ baˬ tawˆ e htaˇ hk'a gaˬ ca ca, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon hpu shi piˇ-a leh awˬ hk'e, cuˇ yiˍ awˬ hpfuhˇ piˇ ve k'oˆ ve aˬ maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ ve teˇ ceuˬ chaw aˬ ma le k'oˆ k'o, awˬ bon tiˉ k'o yaˇ pfuhˍ piˇ-a law k'oˆ ma. Awˬ bon oˇ ve hk'awꞈ la ve le. Bon shehˍ hpaˇ a shu le. Le, oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cheuˬ jaˇ. A nyi shawˉ k'oˆ ve, mvuhˬ co coˇ yehˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˬ co yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ Kaˇlaˇ hkawˇ yaw daꞈ ve tehˆ leh tehˆ leh ce. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ daꞈ daꞈ teˇ maˇ shiˍ, yawˇ hk'aˇ yaw cheuˬ jaˇ ce, mvuhˬ co mvuhˬ co. Le uiˍ la ve teˇ k'o taˇ k'aw loˍ le hk'aˬ naˇ cheuˬ laˇ-oˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaˇ teˇ hpaˍ meh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hawˍ ve Kaˇlaˇ liꞈ Kaˇlaˇ hkawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh speaking aꞈ caˉ daꞈ leh, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ htawˇ, cuˇ yiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le k'oˆ ve ce. Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e yaˇ dawˆ pfuhˍ piˇ tuˬ ve chi leuˉ-a leh naˍ le. Hk'aˬ nyi pawˆ pawˆ meh ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi G'uiˬsha meh ehˉ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ g'a chehˇ ve, nawˬ henˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw nawˬ g'a chehˇ ve k'oˆ leh, hk'aˬ nyi pawˆ pawˆ ngaˬ hui yaˇ maˍ piˇ jaw le. Le, chi ve chi, Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ g'a tuˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o kaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve chaw lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ htaꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve law meh le. Yaꞈ chi htaˇ nawˬ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve nawˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hawˍ taˍ ve cuˇ yiˍ nawˬ hui piˇ g'a ve chaw, nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve taˍ g'oˍ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve cuˇ yiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, aˉ hk'aw lo chehˇ aꞈ htaˇ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ dawˆ pfuhˍ piˇ-a. Hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ-a le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi a shu yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ uiˍ jaˇ law k'oˆ ve, a htiˍ ciˇ jaˇ law le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ ngaˬ puiˉ-a ngaˬ cheuˬ-a k'oˆ ve chi nyi ma ceh uiˍ taˇ la puiˉ-a law le. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve geh teˇ geh le, laꞈ sheh awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o awˬ pa e geh laꞈ sheh hk'o puiˉ ve, g'a tuˬ awˬ pon htiˍ caˍ puiˉ ve le. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ, g'uiˬ law sha law aꞈ caˉ daꞈ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ maˇ dawˆ geuꞈ piˇ-a k'o, maˇ shiˍ tcuh piˇ-a k'o, awˬ baˬ lo hpehꞈ la chehˇ ve haw haw chiˇ chiˇ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ ca tawˍ g'aˇ-oˬ law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ pa taw aˉ nyi shawˉ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ ma saˍ laꞈ ma-oˬ, yaˇ miˇ ehˉ nyi ngaˬ nawˬ e-cigarette dawˬ chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ shaˉ duˬ duˬ te leh nawˬ chawꞈ chehˇ ve ceˇ yehˬ naˆ, ngaˬ maˇ ca nyi. A shu le a shu le k'oˆ leh awˬ meh nyiˇ meh k'oˆ tawˆ la ve, hk'awꞈ g'a ve le chi, na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hpu baꞈ piˇ maˇ jaˇ ve pa taw leh hk'a sha sha vuiˬ g'a-oˬ law. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw hk'aw lo g'awˇ chawꞈ g'awˇ chawꞈ leh peuˬ a laˇ k'o, aˬ miˍ tcuhˉ a tcuhˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ shiˍ a laˇ. Oˇ ve hk'a sha sha vuiˬ g'a jaˇ-oˬ law. Yaꞈ nyi liꞈ henˇ cuˇ yiˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ g'aˇ ve oˇ ve yehˇ chehˇ-oˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi bvuhˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ keu a leh, awˬ shaˉ teˇ g'aˇ chaw suhˉ ve shaˉ cawˬ ve, iˉ shiˍ shaˉ cawˬ ve, chocolate awˬ shaˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ ve oˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yehˇ maˇ jaˇ ve pa taw, yaˇ ve oˉ nawˬ nehˆ chi htaꞈ luˬ k'ai piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Bon yehˬ awˬ hkawnˍ vaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ laˬ haˉ ve law. Chi hk'e le hpehꞈ la-oˬ k'oˆ gaˇ naˉ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpu shi caˇ ve lehˬ cawˇ vaˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ-oˬ le. A ciˉ yaꞈ cuˬ leh tcuh nyi le. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ heˆ hpawˇ lo kaꞈ, leuˉ leh uiˍ la daꞈ la chehˇ-oˬ law k'oˆ kuiˬ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ baˬ tawˆ e g'a lawˬ lawˬ, shu miˬ tawˆ e g'a lawˬ lawˬ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ meh awˬ g'aˇ hk'aˬ ma maˇ cawˬ le. Le awˬ pa awˬ e paˍ shaˍ tiꞈ maˇ taˍ k'o leh, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le beˬ tuˬ lawˇ tuˬ leh hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hawˆ tsuhꞈ laˇ tuˬ cawˬ ve mehˬ. Awˬ pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ngaˬ mawˬ le k'o k'o, haiˬ jaˇ ve chaw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ-oˬ ve awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ Iˉvaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, Aˍbeˍlaˆ awˬ hk'e tiˇ hu ve, Kaˍiˉnaˆ awˬ hk'e ti caˇ k'a caˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ tuˬ yuˬ la ve nyiˇ g'aˇ taˇ heꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Aˍbeˍlaˆ awˬ hk'e awˉ lawˉ peuˇ paw la taˍ ve G'uiˬsha yawˇ yaˇ ve hk'aw ca taˇ la ve, Kaˍiˉnaˆ awˬ hk'e yawˇ ti g'a taˍ meuˍ va g'a taˍ ve awˬ chiˍ awˬ nu a ca taˇ la ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve chaw Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ aꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, Kaˍiˉnaˆ ve taˇ tuˬ aꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ pa taw leh, Kaˍiˉnaˆ chi Aˍbeˍlaˆ aꞈ hkawehˇ ve pa taw leh, a ma te le, tiˇ pehˍ piˇ a ve, tiˇ pehˍ piˇ a ve, hk'e te leh yawˇ maˇ shiˍ peuˬ te leh k'awꞈ chehˇ a ve, yawˇ awˬ nyi paˍ lo tiˇ pehˍ piˇ ve a shu mawˬ le k'oˆ ve, G'uiˬsha mawˬ a ve law. Nawˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ hk'awꞈ k'ai-o le, Kaˍiˉnaˆ na piˇ ve, ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'e ngaˬ nyi paˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve, haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve laˇ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ hkiˇ daꞈ ve Kaˍiˉnaˆ hpehꞈ ve, G'uiˬsha te yaꞈ jaˇ ve Kaˍiˉnaˆ Aˍdanˍ Iˉvaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve, nawˬ nyi paˍ ve awˬ suhˍ oˇ miˬguiˬ hk'aw lo kuˬ chehˇ ve ngaˬ kaˇ ve ceˇ, hkui ve htaꞈ g'a kaˍ ve law le. Chi ve kaꞈ cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo, Eˇliˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, paw hkuˇ Eˇliˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ, Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˇneˍhaˆ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ cawˬ ve le. Yawˇ hui nehˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, awˬ pa paw hkuˇ hpehꞈ ve, teˇ nyi k'o yawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ paw hkuˇ g'a te tuˬ ve ca ca G'uiˬsha gu a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ca toˉ taˇ la ve, ca taˇ la ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a maˇ shawˍ maˇ caˇ te leh yuˬ caˇ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ shawˍ maˇ caˇ te te luˬ piˇ ve zuhꞈ piˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a shu sheˍ le k'o Eˇliˆ shiˍ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ maˍ piˇ a laˇ k'o, yaˇ teˇ g'aˇ chi taw taw taˇ te ne, nawˬ hui ve awˬ lawn shu k'oˆ daꞈ chehˇ ve maˇ daꞈ. Chaw yaˇ chaw chaw te daꞈ k'o awˬ hk'e, te yaꞈ k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha suhˉ jehˬ la puiˉ a. G'uiˬsha te yaꞈ k'o, a shu suhˉ jehˬ laˇ tuˬ le k'oˆ ve, suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chaw paw hkuˇ Eˇliˇ ceh tiˉ k'oˆ sheˍ. Yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ pa taw leh, a shaꞈ g'a suh taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve a shu le, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Maˍnaw ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ Saˍsonˍ le, Naˍzaˍriˆ chaw mehˍ teˇ nyi k'o uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ sheh k'ai tuˬ ve leuˆ yuˬ taˍ ve, awˬ e kaꞈ shaˉ tiꞈ taˍ leh, yaˇ paˍ chi htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, uiˍ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu piˇ ve htawˇ, yaˇ paˍ Saˍsonˍ lehˬ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e maˍ piˇ maˇ na-oˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw yaˇ miˇ haˉ Deˍliˍlaˆ htaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ca lawˬ tcuh ve, maˇ lawˬ piˇ pa taw, yawˇ awˬ to k'ai leh awˬ hk'e yaˇ miˇ ma oˇ ve aꞈ, awˬ nu ve oˉ k'oˍ pui ve yoˬ hk'aˇ, oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yaˇ miˇ ma htaꞈ yawˇ hk'a g'aˇ yuˬ ve, chi pa taw leh Saˍsonˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi le, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve pa taw awˬ leh meuˇ g'a suh taˍ ve law k'oˆ ve chi kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tawˆ la taˍ ve law. Awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ le, paw hkuˇ Saˍmo-eˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ Yawˇlaˆ leh Aˍbiˇyaˆ le, awˬ pa G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve hk'e le, yawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suhˉ jehˬ ve kanˉ te chehˇ ve le, Beˍraˍsheˍbaˆ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve kanˉ te chehˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ leh yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ chi, aˬ htoꞈ ma te le, awˬ pa hk'e le maˇ heˆ-oˬ law, hpu g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ te leh awˬ hk'e, shu geh lo laꞈ shawˍ yuˬ caˇ ve, laꞈ shawˍ g'a htaˇ leh suhˉ jehˬ piˇ ve kanˉ te la-oˬ law. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ nyi-a ve law, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ bon, awˬ pa awˬ bon naꞈ piˇ htawˇ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ maˇ daꞈ ve pa taw leh, yehˬ k'a chi awˬ bon maˇ g'a taˍ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ cawˬ paˍ k'o cawˬ, nyiˇ g'aˇ, shehˆ g'aˇ, awˇ g'aˇ, ngaˇ g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ paˍ k'o cawˬ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ shiˉ k'o hk'e yehˬ k'a 180 bvuhꞈ hpaˇ awˬ hk'aw lo 242 g'aˇ cawˬ k'a lo ca henˇ la ve le. Chi ma ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ shi htaˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'ai yoˬ. Te yaꞈ ve naˉ, a shu aꞈ te yaꞈ leh k'o G'uiˬsha te yaꞈ ve, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha, G'uiˬsha k'oˆ leh hk'a dehꞈ awˬ shinˉ maˇ piˇ ve pa taw leh le, awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ kaꞈ, te chehˇ kaꞈ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˍ ve suhˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e yaˇ htaˇ maˍ piˇ cawˇ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ i sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ-oˆ. Nawˬ oˇ hk'e maˇ te ve k'o, yawˇ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ te luˬ tuˬ awˬ pon nawˬ gu piˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve. A shaꞈ i htaˇ kaꞈ maˍ piˇ ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ hawehꞈ maˇ heˆ pawehˇ kaˆ chehˇ ve le. Yawˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shu suhˍ nyi henˇ ve, yawˇ nyiˇ nyi hk'e ceh teˇ g'a henˇ ve, awˬ e geh pawehˇ g'a henˇ ve, awˬ leuˉ ve awˬ yanˇ k'o oˇ shiˉ lo nyiˇ lo awˬ pawˍ piˇ geh ca chehˇ ve, teˇ hkui neˉ ceh g'a henˇ kaꞈ yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ henˇ jawˬ g'a puiˉ jaˇ k'oˆ gaˇ ve, a shaꞈ i sheˍ htaˇ kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ. Leh bon yehˬ la k'o la k'o k'ai shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma ve kanˉ yoˬ maˍ piˇ cawˇ a maˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ shehˆ pfuhˍ nyi, shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ kaꞈ maˍ piˇ maˇ g'a. Aˉ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, a shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ. 242 g'aˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ, suhˍ yaˇ e myoˇ suhˍ g'a hpuˇ ve chi teˇ shiˉ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˉ lawˉ peuˬ shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ k'o, 5 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ juˇ lo hiˆ piˇ k'o, maˇ hiˆ sheˍ kaꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ zuhꞈ chehˇ ve k'oˆ kaꞈ maˇ g'a hpoˆ tuˬ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ tsuhˇ chehˇ-oˬ. Nyiˇ nyi teˇ nyi shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ leh juˇ lo hiˆ piˇ kaꞈ maˇ tuˬ, maˇ caˉ daꞈ ve hk'e yoˬ. Shaˍ laꞈ ma ngeh le k'o k'awꞈ suhˉ k'awꞈ peuˬ kuˬ ve aoˉ aoˉ yoˬ le, maˇ na-oˬ, zuhꞈ chehˇ ve hk'awꞈ hk'awꞈ te leh laˇ le. Caˉ daꞈ ve shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ suhˉ taˍ lonˉ yuˬ leh g'a ca nawˬ tuˬ-e ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ e, teˇ nyi taˇ vaˇ maˍ ve sheˆ ve hui jaˇ g'a jehˇ g'a jaˇ. Shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ taꞈ iˉ k'o le g'a jehˇ 10 naˍ riˍ hkawehˇ-oˬ, maˇ zuhꞈ le maˇ zuhꞈ. 11 naˍ riˍ gaˬ maˇ zuhꞈ le. Yehˬ miˉ kaoˬ kaoˬ te leh awˬ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ gaˆ daꞈ leh g'awˬ daꞈ chehˇ ve, ca loꞈ nyi a nyi leh teˇ bawehˇ ve teˇ bawehˇ ve shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ zuhꞈ tcuh ve caˇ nyi leh, shaˍ laꞈ ma ehˉ k'o g'uˇ zuhꞈ ve yaˇ teˇ g'aˇ k'o teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ e leh teˇ hpaˍ kaꞈ pawehˇ te chehˇ awˬ lawn ngaˬ loꞈ e leh, shaˍ laꞈ ma a k'oˆ laˇ, shaˍ laꞈ ma ngaˬ hkawˇ maˇ na laˇ ceˇ. leh leh myaˇ jaˇ-oˬ ve law. Hk'e pa taw ngaˬ loꞈ-e leh a miˍ hpaw piˇ ve ceh teˇ hkaˍ shaꞈ maˇ ngeh liˇ laˬ, shaꞈ maˇ ngeh liˇ laˬ, shaꞈ maˇ ngeh liˇ laˬ mehˆ ngaˬ laˬ ve k'oˆ piˇ leh, hk'a peu-eˬ gawˬ-e te leh zuhꞈ ve le. Laiˉ ceuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ. Hk'e pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ suh teˇ shiˉ htaˇ shaꞈ lo k'oˆ ve, a shu yawˇ yaˇ ve awˬ liˇ yawˇ shiˍ-a le. Le, maˍ piˇ ve yoˬ. Ceuˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law leh teˇ nyi shehˆ taˍ cawˬ kaˬ lo caˍ piˇ ve le. Caˇ ve hk'e le cawˬ ve hk'e le, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve yaˇ ehˉ kaꞈ cawˬ law. A ciˉ kaꞈ maˇ caˇ leh ve yaˇ kaꞈ cawˬ ve, ha lehˬ a hk'e kaꞈ le a laˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ taˍ uˍ ceˬ ceˬ hk'a dehꞈ ngaˬ hui te piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ shiˉ suhˍ nyi tiˉ k'o, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ pfuhˍ piˇ-oˬ mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la chehˇ ve teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te piˇ cawˇ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh uiˍ la tcuh mehˍ le. G'uiˬsha geh teˇ geh uiˍ la tcuh. G'uiˬsha geh teˇ geh maˇ uiˍ la tcuh k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh teˇ geh uiˍ la hpehꞈ tuˬ mehˍ le. Chi pa taw leh nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ leh kaꞈ maˇ bvuhˆ k'oˆ ve shiˍ-a. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon yehˬ lo hk'a dehꞈ shiˍ la piˇ, bon hk'a dehꞈ lawˬ pfuhˍ piˇ, awˬ meh hk'a dehꞈ kuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ piˇ. Chi hk'e le awˬ meuˇ awˬ meuˇ te-a laˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chi yawˇ hui shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te yaꞈ miˬ maˇ shiˍ law. Maˇ te yaꞈ awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ yawˇ yaꞈ puiˉ la awˬ lawn k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha shiˍ ve cuˇ yiˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ law. Mehˆ shehˆ piˇ tuˬ loˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le ve mehˍ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha nawˬ paˇ lo chehˇ-aw mehˍ. Nawˬ aˉ hk'aw lo chehˇ htaˇ, nawˬ cuˇ yehˬ lo k'ai htaˇ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le lo nawˬ geh teˇ geh G'uiˬsha g'a laˬ chehˇ-aw mehˍ k'oˆ leh, mehˆ shehˆ piˇ, caˇ daꞈ k'aw daꞈ piˇ. Oˇ hk'e te laˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve nyi ma shiˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha meh yawˇ geh teˇ geh chehˇ-aw law k'oˆ ve, lonˍ chawˬ mvuhˇ teˇ maˬ chi g'a-oˬ law le. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ပြင်ပလောက awˬ baˬ lo nyi teˇ yanˇ htaˇ yaˇ mehˉ jaˇ le. Teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ mehˉ a paˆ le mehˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ mehˉ ve teˇ k'o a kaˇ a paˇ sheˍ le. Chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve aꞈ loꞈ-e leh, le chi pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ kaꞈ teˇ naˍ daꞈ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ heˆ awˬ hpfuhˇ hk'a hk'a piˇ ve hk'e le G'uiˬsha shiˍ ve cuˇ yiˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a dehꞈ piˇ sheˍ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ maˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ shinˉ piˇ tuˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, chaw hkawˇ na yuˬ k'o, shehˍ kehˬ vuiˬ laˇ mehˍ, shehˆ beˇ vuiˬ laˇ mehˍ, shi caˇ vuiˬ laˇ mehˍ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ nyi k'o nawˬ hui awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui geh lo cawˬ ve leh nawˬ hui awˬ pehˍ ceh tiˉ yoˬ mehˍ k'o, awˬ shinˉ piˇ tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ-oˬ. Chi pa taw engineer hpehꞈ tuˬ awˬ bon coˇ caˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ tuˬ awˬ bon coˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shinˉ piˇ tuˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha awˬ lawn kaꞈ caˇ daꞈ leh, hk'aˬ nyiˇ pawˆ pawˆ meh ngaˬ hui maˍ piˇ chehˇ le. Liꞈ hpu shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ, awˬ lawn laiˉ law te leh loꞈ la chehˇ-oˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi awˬ pa kaꞈ yawˇ yawˇ ve a loˍ te leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, awˬ e kaꞈ awˬ pa nyi ma luˬ leh yaˇ baˬ leh awˬ hk'e, yehˬ k'a kaꞈ hpehꞈ pawehˇ a shaꞈ teꞈ tcuh ve. Oˇ hk'e le ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi yaˇ lehˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ leh hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ le. Yaꞈ k'aw jaˇ ca ca lawˬ jaˇ tcuh laˇ. Paw tehˬ leh hk'e to nuˇ to shaˆ hk'e uiˍ la piˇ tcuh tuˬ kaꞈ maˇ heˆ law le mehˍ laˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh lo gaˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˬ hk'a dehꞈ tcuhˉ piˇ mehˍ le. Awˬ pa awˬ e lehˬ coˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ, hk'a dehꞈ tcuhˉ piˇ. Daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo naˆ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon, hteˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, coˬ tcuhˉ piˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˍ uˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ maˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, go tcuhˉ piˇ ceˇ go. Awˬ na taˆ e g'a tuˬ awˬ pon le, go hk'ehꞈ k'oˆ ve chi awˬ na teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ti caˇ hk'a caˇ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ-aˬ, nawˆ gawˇ nawˆ ti ve teˇ yanˇ htaˇ nawˆ gawˇ g'a tcuhˉ piˇ ve. Nawˆ gawˇ oˇ ve aꞈ hawˍ hawˍ leh hteˇ taˆ e k'o, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ ve venˇ la ve awˬ shiˍ hk'a dehꞈ g'a lehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ nyi k'o, ngaˬ k'awꞈ te caˍ laˇ mehˍ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ teˇ k'o maˇ te aꞈ kaꞈ, hteˇ lehˬ taˆ e puiˉ tuˬ awˬ pon, yaꞈ k'aw chaw paˇ awˬ paˇ maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon go kaꞈ g'a tcuhˉ piˇ ve. Go hk'e le ve, yaꞈ k'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a gu piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aw k'ai taˍ ve Yawˇpaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi, Yawˇpaˆ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve awˬ pa le le. Yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ maˇ shiˍ maˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te yaꞈ peuˬ heˉ dawˇ ve ceˇ. Maˇ shiˍ maˇ nawˇ awˬ tehˬ tehˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ beˬ ve lawˇ ve hehˇ jaˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi se g'a ce cuˬ k'oˆ ve chi maˇ jaˇ-oˬ le. Chi pa taw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ sheh htaˇ ve bvuhˉ puiˉ ve caˇ tuˬ aꞈ caˇ la k'o, chaw hkawˇ maˇ shiˍ, chaw hkawˇ maˇ nawˇ leh, awˬ e geh hpu baˬ lawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui online, Facebook nyi paˍ teˇ hpaˍ shiˍ-aˬ. Awˬ e geh hpu baˬ lawˬ leh maˇ g'a leh awˬ e aꞈ maˇ te le, jiˆ hko piˇ-a ve k'oˆ ve, awˬ taw awˬ taw tawˆ cheˆ piˇ-a ve k'oˆ ve kaꞈ, to nuˇ to shaˆ ve nyi ma loꞈ la chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yawˇbaˆ hk'e te cawˇ-oˬ law. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ maˇ nawˇ leh G'uiˬsha te yaꞈ la ve hkiˉ jaˇ ciˇ yoˬ. Le yawˇ awˬ paw sha jaˇ ve Uˇzaˆ mvuhˇmiˬ ve shaˍ tiꞈ lonˉ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ g'a te yaꞈ tuˬ k'o, teˇ naˍ tuˬ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ pon G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa maˇ cawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ e maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaˇ cuˬ shi naˉ, ngaˬ hui ve yaˇ ngaˬ hui paw teh ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui te piˇ g'a ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui te piˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ liˇ lehˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve ပြန်မပြော နားမထောင် uiˍ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve dawˇ law kuiˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e oˇ yehˬ k'a cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ ve yehˬ chi hk'aˬ le k'oˆ k'o, a shu ve yehˬ k'a ceˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ ngaˬ pa ngaˬ e leh ngaˬ hui ve awˉ lawˉ puiˉ ve ပထမဆုံးအိမ် k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yehˬ chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve ceˇ. Le chi pa taw leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a maˇ daꞈ k'o, maˇ chehˇ sha k'o, maˇ paw la k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˉ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw kaˬ lo nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ ve naˉ, yaꞈ nyi dawˇ law kuiˬ chi ve htaꞈ te biˇ tuˬ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, le hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e le ve awˬ lawn lehˬ ngaˬ shiˍ ve yoˬ mehˍ k'o kaꞈ, le ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ yawˇ awˬ hk'aw lo tehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ nyi chehˇ-aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ leh awˬ shiˉ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ shiˉ kaꞈ yuˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ hk'a dehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ peuˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ le naˍ baꞈ 314 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. K'a muiˬ le naˍ baꞈ 314, yawˇ ve awˬ lawn lonˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pfuhˍ awˬ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. K'a muiˬ le chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ lo ve awˬ e lonˉ hpehꞈ ve saˍ ma lonˉ juˇ nuˬ chaˇ leh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ bon chiˇ mvuh taˉ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui k'a muiˬ le naˍ baꞈ 314 htaꞈ ca mawˬ peuˬ ve yoˬ law k'o, teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Teˇ leh awˇ ceh k'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve biˇ lawꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo cawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ geh chehˇ leh yaꞈ k'aw shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ puiˉ ve, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ puiˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve lehˬ, chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, chehˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi teˍ daˇ teˇ shiˉ te leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ leh, gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ taˍ leh, co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Caˇ tuˬ laꞈ shawˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ caˇ kuiˬ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ g'uˇ shehˍ uiˍ ponˬ laˇ ve geh teˇ geh yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, k'awꞈ g'a miˇ tcuh laˇ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Leuˉ leh k'o kaꞈ, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon g'aˇ nuˇ puiˉ ve htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'a gu teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ chi ve htaꞈ g'a taˇ caˍ laˇ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, chi ve htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te caˍ laˇ chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi hpaˇ ha pui ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, g'a yuˬ leh g'a caˇ tuˬ ve nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ leh, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, caˇ hk'oˆ dawˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ve htaꞈ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh yuˬ caˇ yuˬ dawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh caˇ daꞈ ve htawˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ tuˬ nawˬ geh jiˆ laˇ chehˇ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ. Nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, maˍ daꞈ ve yuˬ baˬ laˇ, nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ bon tiꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ te yoˬ. Awˬ tehˬ chi a ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ te chehˇ ve co-e, nawˬ k'awꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh caˇ daꞈ ve hk'aw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ htaꞈ mawˬ tuˬ nawˬ geh jiˆ laˇ chehˇ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ. Nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, maˍ daꞈ ve yuˬ baˬ laˇ, nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ bon tiꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ te yoˬ. Awˬ tehˬ chi a